C'est tout. Ndahamatu ye ntavyuzi neda sebo ndanakurusha. Ubona turagana mu Buganda uvuga je t'aime. Oya, nta rukundo rwantwaye. Mu Buganda je t'aime ni gute? Ni bayita gute? Reka je Navyo nzi. Mugabo nsubiye kure kuvuga abakunzi ba Magic ndabakunda mu Buganda. Nanse. Oya, bravo, oya, nukuri kwimana biragoye. None esi ndakubaza, erega mu Buganda si mu Bushinwa, biga mu Gishinwa. Era abana siko abakobwa bawe ni aja kunivoroga. Reka akantu k'agashavu nawe. Reka. Aresa ngo yamfashe. Umviriza. What's up guys, bonjour, bon après-midi et bonsoir. Ici c'est Bella au micro pour Magic Channel TV. Anza turi ku kibuga c'indege twaje kuvumbura Minushe. Ntiyadusezeye antrita, mugabo yatubwiye ko tuzi tuvuga ati reka tugende tumurabe tuvugane nawe, kandi hari n'akanyu ukuntu harakonje, ibintu vyasaze vyaturitse. Rero mugume natwe tugende tumubaze ivyo yahoramwo, aho yahora, igihugu yarimwo, ingene vyari bimeze, ko yaradukumbuye, byose byose byose. Rero mugumane natwe, tumu umwanya acashika hama tumuvugishe. Gumana natwe, bisous bisous. These beats are on the track. Ni sawa. Ni sawa na je ngo yambaye masque ko sinzi ko mfise COVID ko ntayifise. None bagupimye kuri Bampimye mu bw'inyishu bazoyiduhejo. Oh, tuko tugo. Minushe Okay, rero. urugendo rwari rumeze gute? Minushe. Rwari rumeze neza. Aho baje abakunzi ba Magic TV, reka ndababwira je aba bantu je desi wanje kubabwira ngo baze ngaha. Twamuvumbuye. Ibintu murabizi ko ari vya ma TV. Basha yagiye atadusezeye. Yo mukuza twabimenye ko aza tuyo tuza kumuvumbura tubwire yavuye n'ivyo avuye. Je ngenda ntasezeye kubera iyo nsezeye aba ari ibintu biraba bariya abantu, ariko kubera vyari ibintu vy'iwanje ntivyari bikwiye ko ndabasezera. Tubwire rero, wahora mu maki, uvuye mu maki? Mvuye mu meza, nahora mu meza haba ndaje. Hamuratashe. Minushe, tubwize ukuri. Mvuye, okay, mvuye mu kazi kiwanje kadasa na ka Magic TV, yego. Amakuru twumvise ko watubeshe mutagiye iyo wari ugiye, ukaba uvuye ahandi hantu. Okay. Cya mbere mwavuze ko ntabasezeye, none ayo makuru mwumvise ngo nababwiye ko Ubwo mwabonye ikintu ntabasezeye. Abakunzi bacu ba Ingoma no kuri Magic, ukuntu ugenda udasezeye Ya, abantu nabisiguye, mukorana. RC nabisiguye, nari ngiye mu bintu bitaraba akazi, kandi mwebwe umuntu ababwiye muca muzana kamera, none je nari kubwira iki abantu? None tutakuvumbuye Jewe ngiye njanye kamera, ngiye nsezeye mba nzi ko ngiye gukora ibiganiro hariya, ngiye iki, none nta kiganiro ngiye gukora. Basi tutabeshe, uvuye mu Basi. kihe gihugu? Ngiye mvuye ngaho kwa Museveni Kampala. Kampala. Minu wazanye amashokora Buganda arazimbutse. Turazihitana muri ville. N'inge zivuga. Tubwire basi nk'utuntu nk'utuntu waruriye mu ndege, sinzi ko ryari irya mbere canke wari umaze Ryari irya mbere. Tubwire ibintu nka bitatu. Baradupeze we, ibintu bitatu bishasha. Reka ndababwize ukuri rero, ndababwira ame jewe icya mbere ava narinjira mu ndege nari mfise akantu ko kumva ashaka kumva ingene iva hasi, me ibintu byashikiye ujya munsi ngenda naje nshuje ngo nganire mu ndege ca dushika ngaha nyuma nashitse 16h, twavuye ngaha hafi 19h kubera ikirere, imvura arazi ko yari nyinshi. Inzara yari inyishe Bera, ku buryo ikintu nari nshuhiye kwari gushika mu ndege kugira nge. Ibi byo kuvuga ngo icyamba Nta resto ziri muri icyamba aéroport, afite ninjiye nta mahera nari mfise y'amarundi. Okay. Ninjira mu ndege, je nayinjiyemo nkuko umuwinjiye muri restaurant, vraiment sinowesha, mu mutwe ari hinjya gusa. Icyambabaje, bariko baratubwira, reka ndabivuge byose, bariko baratubwira genre ibintu duteza kugira, bla bla, ama ceinture, iki. Mu guhereza nza numva ngo mu making sure yuko muvuye hamwe mwambaye masque, muri ndamushika hariya mwambaye masque. Muri make ntiturya. Man, I was like, okay. Yo ya mwana. Ndapfuye. Ndaje kureba amaranga nkagenda n'inzara inyinshi. No, twarariye vraiment. Uganda Air vraiment irarenze. Twarariye kandi nari ndavyize abaganda bakunda kurya, nari ndisiriko turya kandi twarariye. Mu by'ubugari. Ibi ni iki ngaho igihe waje mu Bushinwa? Ego komanda. Ngo uzagende muri Rwanda ngo hari mwisi. Iyo ni Rwanda. Yasaze. Iyo ni Rwanda, si Uganda. Honyine mu Rwanda batanga ikaranga, ico ndakizi, ni n'amazi, ni umu cousine wanje, ni umu cousine Bari batanga wanje. ifaranga n'amazi. Rwanda. Uzugera utwaye inda. Agenda atwaye inda bisigura. Jare nzogenda nshonje. Nzogenda ari enceinte. Ngo nzogenda nshonje hama. Okay. Ku bafana rero bawe bagumye batubaza. Erega none basi ibintu wazanye, genre ibintu wari wagiye gukora canke ibintu ndazi uvuyemwo, abafana bazoshikirwa bimeze gute? Oya, ninega none ntitwokora akazi kamwe n'ubundi buzimu bwaho. Nshimira abafana ba Magic TV ba Kampala. Vraiment, ego vraiment n'abantu. Wagize anniversaire. Na ama snap. Okay. Twarabonye ama Chéri yoba. Yagize anniversaire nta mu chéri mfise Kampala. Hama biriya bintu vyari ibintu nyene nk'ivyo, urumva afite, oya, afite février iracari iwanje. Rero kumva yuko dushobora guhamagara abantu bakaririmba kandi joyeux anniversaire, abantu bari Kampala barabizi ukuntu mu ma resto baririmbira abantu, uragura cake gusa. So numvise ndabishatse ca ndabikora. Bless up my God. None nanje ndababaza, mwasigaye mu biki? Tu twasigaye mu meza. Wizkid yaraje muri Magic turakora Wizkid. Ikiganiro very mbere soon. jewe baramfashe fu muri Magic. Baragufashe nabi. Rero urumva adahari. Ngaho ubivuge. None ubivugira imbere ya mikoro. Bahuye mu kiganiro gitanguye ngo mvemo muri iyo débat ngo uyu Urumva ese ubu urabonye akamaro kanje? Urabona nawe uravuga ngo ni jewe nakwanga. Uyu niwe ijambo nabonye, urumva. Baravuga ngo ni nje nakwanga muri débat. Kugira muri débat ngo n'ubundi ngo aho ankuye iyo ndi yantelefonye ngo acabona ngo ntibikwiye ko nja muri iyo débat. Nguwo. Je byarambabaje rero, shimye. Ibintu ivyo uraza ko je nabikora. Jewe Rero uyu mbaza ikibazo, Elsie yabonye akamaro kanje ko yaravuga ngo nje ndamubonera. Wabonye akamaro ka Minushe? Nakabonye. Mubonera. Binushe niyongerera bijya. Wagiye muzari mugenda mujanye. Karibu rero ma. Asante. Welcome again, twari tugukumbuye by the way. Vraiment nataco nabazaniye, merci beaucoup. Twende kutumika sa. Nguno. Tugende gukora rero. Tugenda ubu nyene. Tugende no gukora. Yego, dutahe. Twese tugende ku kazi hama, None mukora kubera nashitse ava, mwako mukora gute? Bakora. Reka ntidukorana nawe, dufise ibindi dukora, t'inquiète. Bakora. None gusa se harimo abo ko bakuramo. twagufashe? Hari aho bakuramwo, sawa. Twakuyemo Elsie wenyine. Sawa, ibindi byose ni sawa, bimeze neza. Meze neza. Ni imicano ku biganiro bagumye baba ni imicano gusa. Ndabakunda cyane, merci beaucoup. Hama mwandanye supportinga Magic TV, tubandanye tuvoyaja, c'est tout. Hari ikibazo je nari mfise, Minushe. Bamaze iminsi bavuga yuko abantu bo muri entertainment, muri industry, bamaze iminsi bafata bakagira ama voyage ngo juste kugira batwike ata kintu bagiye gukora. Nabibonye ariko bavuga kuri umwe yaragiye ngo baravuga ngo kugira ngo mugire buzz. Antuka. Ubwo ivyo bintu Jewe sivyo watubwiye. Ikintu ca mbere murabibona. Nashobora ko atari karatubwira icamujanye. Umviriza, icambere banza mumvirize. Icambere, je mwabivuze ko ntabasezeye, nabigize ndabibona kubera ko sinashaka kamera. N'ubu ni surprise n'ubundi. Muga jewe murabizi benshi ko bon nize hariya, sishaka kujayo ngo nonone amahera nagiye kwera business. Benshi barabaha amatike ya gusa. Nta tike ya gusa nayiguze muri Phoenix, aho twata n'abantu bafatana neza, baranakurondera n'izimbutse uko ubishaka. Big up sana. Nta tike ya gusa narayirishe. Urumva sinokunda amahera yanje kubera ivyo, c'est tout. Byo gutwika. Nja gutwika, ntwikira he? None ni mpaka mvuga icari kinjanye? Je nari ngiye gukora business zanje. Business zawe hazanye None hari umuntu imizigo. Hari umuntu esi nta mizigo nazanye. Hari umuntu atungwa n'akazi kamwe, ntibikunda, voilà. Nitungaye tubwiye. Eh? Tubiri, dutatu tuva. Umuntu ashobora kuba ari umusoda, agaca bafise ivyo adandaza canke iki mu mata nibiki. Kumengo mwara abo bakobwa bahora ku gasikoti. None tugize iki ubu naho? Batigeze bakora. Barakoze. Turabiheba tugende. Esi. Turashaka Ubuganda n'Uburundi. Abantu bataraja mu Buganda. Ati mu Buganda, genre ico Ubuganda buturusha, ico turusha Ubuganda. Wagiye yari mu sindaja. Ah, we nturajanye. Ni ikintu Ubuganda burusha Uburundi. Ha sinobesha, biriyo esha bibi na vyiza. Hariho bibi baturusha, hariho na vyiza baturusha. Bo barateye imbere, igihugu cyacu kirateye imbere. Ivyo ni ibintu ubona ugishika kuri aéroport ivyo. Hama akajagari bafise ni agogo, twe nta nako dufise. Urumva mu mutwe ewa ni problème. Hama abakobwa barahena cyane, uko nabisize siko nabisanze. Ubu rero nk'ubu Vraiment, Minouche usanga abahungu mukunda atambara. Abahungu mukunda wako ayi, ntiwahora ubona statut zanje je nageze ingena nambaye hejuru wateretse hejuru. Yo esi. Umuntu avuye mu Burundi ushaka- Ah, wabibwiye waja mu Bushinwa washitse uhena. Ese usanga zari kera urabibona. Aca nambara imvutano. Okay. Ni bon. Urumva rero ibindi bintu baturusha ni ibiki? Baturusha ibibi na vyiza nabibabwiye. Hama hariyo Abarundi benshi, Abanyarwanda bo niko vyamye. Kandi abantu bahari baba étranger, hari ukuntu usanga bugurutse, baranafashanya. Ibi bintu nako ndavuga ni biki? Wewe Minouche. Akavuyo, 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 akavuyo asanga Hari Naje nari ukuntu update. hari ukuntu Navyutse abana kare baja esi. kwiga mu Buganda. Navyutse kareshe entre jico kintu. Hari abana kenshi abantu baja kwiga mu Buganda barakunda kuvuga ko bagaruka Bagaruka, usanga bahora ibintu batanywa vyanse inzoga, gose. bakagaruka bati basohoka ngo Dimanche narabuze umwanya. Nashaka gukora ikiganiro n'abana twiganye, twarabonanye mugabo si twamaranye umwanya munini. Kubera iki? Nashaka ico kibazo ahantu yashize aho wize mu Buganda, wize mu Gasongo, bisigura iki? Nayo bisigura iki? Bisigura yuko twamenyereye abantu bavanga bagiye kwiga i Buganda bahora ari abana beza, bagaruka Minouche hariya anye bahakora, kandi mva ngo mu Buganda ngo barira mibarabara. Ivyo nibisanzwe. Ivyo nibisanzwe. Bariya bararya N'amavoka. Nico gituma nagiye no mu ndege yabo mvuga ati aha ndarya. Bwinshi bwinshi. Oya, barampaye ibintu bikwiye nyene. Bo muzogenda mu birabe. Ah, umva tuje mu ndege ata gahunda Abakunzi ba Magic TV, ndazi ko bavoyaja cyane sana, nta muntu arebera aba Magic TV w'umukene na Ubwo bose. Minouche twe twari twiteze ko wogira Twarahuriye mu ndege nabo, twarahurira muri ville, everywhere. Nari nzi yuko uzokora interview mu Buganda mugabo. No singeze mpinduka interview, ntivyakunda chérie. Nari ndavyifuza, umva ko nari napanze n'abana twiganye, mugabo sinaronse umwanya, nari busy. Nibyo byatumye ntashobora kuba nogira ikintu nshikirije aba Magic TV ya. Mugabo wasanze Magic mu Buganda ari bon? Ku Banyarwanda n'Abarundi. Ah, Abaganda. Cane oh, you know, Uretse ko tugira ama interview mu Congereza no mu Kiganda, ivyo ni Ahere otaye. Daye. Aba Magic TV n'Abagande twiganye, Abagande tuzinanye nabo babiraba, just kwa kundi baba bavuga ati turakumbuye umuntu, bakabiraba mugana kimwe bumva. Ubona gute twigeze ama interview mu Congereza kugira everywhere? Mbega hajya Kandi urazi Bera Kiganda? Bera Bera hari umu étranger ari ngaha banyandikiye message ati akeneye, n'Umutanzania akeneye. Ego, n'ubundi Ndababwira nivyo. ati siho ndi. Avuga Igiswahili n'Icongereza, ejo twe twaravuganye, ego. Okay, donc bisigura yuko uri gade mwarakoze interview. Oya, interview yaciye yanka, Jean twaravuganye, tuvuga ati ngo mugabo interview tuza tuyikore ejo, ngo ubu unye ngo ndi busy, ndiko ndateka ibintu byinshi. Ah, yambwiye sigura ibintu byinshi sha, cyambwiye ati poa, ejo je nzoza tugenda na siko sinabimubwiye mu mwanya ye. Ariko muvugana ururimi ruhe? Twavugana Igiswahili tukamélange n'Icongereza. Mukamélange n'Icongereza. Ego. Mwavuga Kubera yavuze ati ngo Abarundi benshi mwavuganye mu twa aha mu Giswahili, ndabwira Igiswahili wowe. Ndacumva cyane uho. Oya, sinamwandikiye, twavuganye guca. Mwavuganye ngo ute ha vuga, mwavuganye ngo tubwire ibyo. Jare jewe. Wumve ko noba Oya sha, uraza kubona, uzobona muri interview. Oyi. Kubera ko tumenyereye abantu baja hanze bakamara imwanya mutoyi baca bavuga ibirimi vyaho. Wa Minouche ntiyaje avuga Ikiganda. Monia. Fleur. Nebo turamunda. Wewe rero. Turamutahije. Bo kiriya n'igihugu nabayemwo imyaka ingahe? 4. Nakibayemwo imyaka 4, ubu ngiye kumarayo iminsi ingahe gusa, siyo noca nza nahindutse ngo wa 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 wa. Kiriya gihe tavyo navuga si ivy'iwanje, ni Kirundi gusa. Arakizi. Ushaka tuyake. Ngo neda neda sebo. Uvuga uti Ngaho. Elsie uravyibushe. Ntaco nzi. Ama minerval. Kata. Ninde yakubwiye si yuko biga mu ruganda? Kandi ndari iyo interview numbaze byo nimunde Tubihebe. Uganda amanota ari mu Uganda bisa nigi esi mu Uganda, reka ndakubwire esi. Kuvuga ikirimi. Esi. Bagwanewe. Ninde, ndakubwire esi, Ubugande ni nka Kongo, reka ndakubwire, Ubugande ni nka Kongo, ni kuvuga agaparti kamwe kamwe bafise ururimi rwabo. Ni ukuvuga iki? Eya, abantu bose hariyo Ibinyankore, hariyo Ibikiga, hariyo Ibigiki, hariyo byinshi cyane. Aho wari. Jene mfise ambaza n'abagenzi, mfise abagenzi batandukanye. Ni ukuvuga izo ndimi zose uriko uravuga ndagenda ngira udu pourcentage duke, ariko nta na hamwe mvuga ngo je ngo ndabizi ibi, ndabizi ibi. C'est tout. Kiganda hamatu ye ntavyuzi neda sebo ndanakurusha. Dragana ku Buganda. Ndadragana. Je t'aime. Oya, nta rukundo rwantwaye. Mu Buganda je t'aime ni gute? Ni bayita gute? Reka je. Navyo nzi. Mugabo nsubiye kuntu kuvuga abakunzi ba Magic ndabakunda mu Buganda. Nanse. Oya, bravo, oya, nukuri kwimana. Umva, biragoye. None esi ndakubaza, erega mu Buganda si mu Bushinwa, mwiga mu Gishinwa. Irabana siko abakobwa bawe ni aje kunivoroga. Reka akantu k'agashavu nawe. Reka. Aresazi ngo yamfashe. Umviriza. Umviriza basha, ni munyumvirize mbigira inzira. Ndagiye. Ndira kwanza. Scott, ndashonje, Scott. Yego. Scott, Inzira. No. Umviriza ndababwira, umviriza ndababwira, umviriza ndababwira. Ese wowe kurafata Minushe nabi? Ndindira, Ndiko ndakudefanda, bro. Ndindira gato ndababwira, ndindira ndababwira basha, naje n'indege yo mu gatondo, sivyo? Linda ndababwire, ego nariyo ngaho sinarifise appétit. Urumva rero bisigura iki? Mfise itiro, ndashonje, ivyo byose, kandi mfise ikiganiro nkora ku mugoroba. So ndabibasavye, ndabashimira cyane ko mwakoze kumvumbura. Imana ibahezagire. Merci abakunzi ba Magic TV, ndabakunda cyane aho muherereye hose. Ciao ciao, merci. Karibu, karibu. Okay, biheze ukuntu, bye bye. Wakoze. Naje meze ukuntu. Ni waneza waturitse ni ibicanwa gusa.